Hei Rek, kembali lagi di channel Dodol Herbal. Kali ini saya akan membuat obat batuk herbal dari belimbing wuluh. Kali ini tidak akan memakai buahnya saja, tetapi kali ini akan memakai daunnya juga. Pisahkan daunnya dari tangkai. Membutuhkan 3 tangkai daun belimbing wuluh yang masih muda. Manfaat daun belimbing wuluh sangat banyak. Sebagai pengobatan rematik, obat batuk, menurunkan panas, mengobati diabetes, pegal linu, gatal-gatal, jerawat, dan lain-lain. Lalu kita membutuhkan 4 buah belimbing wuluh. Potong ujung-ujung belimbing wuluh. Masak air, masukkan 2 gelas air. Tunggu hingga mendidih. Masukkan daun dan buah belimbing wuluh. Tunggu hingga air 2 gelas tadi menjadi 1 gelas. Tuang rebusan tadi ke dalam gelas. Jangan lupa saring dengan saringan. Obat ini diminum 2 kali sehari ketika batuk saja. Terima kasih, salam sehat. Setelah melihat video tadi, jangan lupa klik tombol subscribe dan nyalakan loncengnya. Like juga ya.